Parlamento di Aruba a trata e ley di Tofanelli. Esaki tabata un ley di un caso cu a cuminsa 15 aña pasa, caminda cu un contract a ser kibra door di señor Otmar Oduber tempo cu tabata minister di Turismo. Ta trata di e proyecto magno grandi cu tin un impacto economico y riba turismo sumamente positivo pa Aruba, cu tabata Aruba Music Festival. Mirando cu caminda cu señor Otmar Oduber a kibra e contract aki cu e grupo di Lito Fanelli, esaki a trece un cadena di casonan huridico cune y cu consecuencianan financiero pa pais Aruba. Cu ayera, durante e reunion di Parlamento, nos a aproba, y nos, mi ta bisa coalicion di MEP y RAIZ, a aproba pa asina Minister di Turismo, awendia señor Dangui Oduber, haya autorisacion pa haci e pago na dicho compania di señor Lito Fanelli. Y asina aki ta tuma e decision pa sera un caso cu ta pone Aruba den un debe financiero. Tabata necesario pa señor Oduber, Dangui Oduber, haya e aprobacion aki for di Parlamento di Aruba, pasobra sino nos no tuma paso aki, e casonan huridico tambe sigui cana y esaki por sigui un 5 o 6 aña mas, cu consecuencianan financiero mas grandi pa pais Aruba. Pues asina aki, nos di coalicion a tuma decision pa stop e caso y duna apoderacion na minister Dangui Oduber. Loke ta sucediendo y hopi interesante pa wak ayera den sala di Parlamento, ta caminda cu partido AVP a demostra un kiebra magistral den nan partido. Caminda cu señor Mike de Meza mes a confesa cu ta e ta e minister en cuestion cu a tuma e decision pa para e caso pa bay den casacion y asina tambe trek in e caso pa no persigui señor Eddie Briesen, di cual nan kier susha su nomber cu e a haci un mal trabou. Den cartanan cu OM a duna back e tempo ey na minister Otmar Oduber, ta mustra cu no tin ningun base legal pa persigui ni condena señor Eddie Briesen, cual señor Eddie Briesen tabata e mihor minister di Economia y Turismo den su aña 2008. Y asina ey nan kier a mustra cu el a haci algo robes, cual no ta berdad. Cu e caso aki, mi por bisa si, cu a demostra ayera den Parlamento, caminda cu e lidernan, of e grupo bieu, a laga e grupo young cay, y esey tabata algo di historia cu bo ta wak, cu tin un kiebro grandi den e partido AVP. Kico a sucede, di con señor Mike de Meza no a duna informacion na su coleganan mas hoben, esey nos no sa. Pero esey tabata mustra si, tabata hopi cla, cu informacion a keda wanta y cu despues señor Mike de Meza a laga e grupo ey cay den Parlamento. No tabatin informacion, no tabatin comunicacion, no tabatin un dinamica entre e grupo ey. Y despues si, nan a sali contra e ley aki, pa trobe mustra mala fe, cu nan no ta para banda di pueblo, cu nan no ta para pa responsabel pa nan acto cu nan a tuma, paso ta den gabinete AVP e contract a wordo kibra, y asina aki atrobe ta laga e pueblo di Aruba na caya. Coalicion di MEP y RAIZ, si haci e decision corecto, ta responsabel pa asina para e corte, e casonan di corte aki, pa asina apodera señor Dangui Oduber, minister, pa e por haci e pago y asina termina un caso largo di husticia cu ta pone Aruba den un spot negativo.